Rodia, portant dans ses bras nus, comme un sanglant trophée, une tête de femme aux yeux blancs et collés, flambait lui au milieu des gommeuses assemblées, le duc Hérodia, atroce corifé. Sous de faux cheveux roux, de rubis constellés, il danse en tutu rose un pas troublant de fée, applaudi de la tourbe heureuse et bien coiffée, des banquiers délicats et des ducs épinglés. Or, tandis qu'il triomphe au bruit rageur du sistre, dans Paris qui s'amuse une ville sinistre, transparaît lentement sous les lustres en feu. Jérusalem infâme au monument boueux, cité de pharisiens, changé en fils de cuistre, où le temple est à vendre aux vices qui sont dieux.